Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatie mũthenya waku ũendee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa thanthatũ, wa matukũ 3 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022, kwĩthukĩĩsya makoani ma Supreme Court nĩkũnathelile mũthenyanĩ wa ĩyoo, na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya nĩ ũtũkwĩkwatĩsya kũnewa ũtwi nĩ koti yĩna ũtonyi vaa Kenya kana Supreme Court. Na yu nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa maũvoo ma ũsakũani 2022. Nĩtawa Stephen Mwema, no tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ũkatũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Facebook twĩ live, ĩtawa Mũtongoi TV. Twambĩĩe ĩtina wa syĩko sya mbanga sya mwaki kwingĩva kumana na mathĩna ma sitima isakinĩ ila syĩ Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Yu ekali ma isio ii menda silikalĩ makwatanĩsye mwaki wa sitima kwa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩvetangana na mathĩna aa. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ nĩ mwaki ũla ũnakwatie kĩseki kya Kicheko Syokimau kauntinĩ ya Masakũ, vala mũnini wa ngavana Francis Mwangangi ainengane ũtethyo kwa ala mavĩwe wenda ene nthĩ kwĩkala me metho kavindanĩ kala meũtũmĩa mwaki wa sitima. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneena kavindanĩ kala watambũka kĩsionĩ kĩĩ kya Kicheko, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa ene nthĩ ala mekalaa isionĩ sya isaki kũtia myanya katĩ wa nyũmba na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mwaki wa sitima ũkwatanĩtw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kenda kũsiĩĩa mbanga ta ithi. As much as tunawaambia pole zetu, pia tuangalie jinsi tunapojenga hii mambo. Tuangalie, as much as tunasema manjia tutatengeneza, pia wale wanaojenga hizi nyumba za kukodesha, tafadhalini tuache pia nafasi ndio jambo kama hilo likitendeka. Na hata wacha maneno hii ya janga, na mtu akigonjeka je? Si lazima ambulance itapita mahali? Jambo lingine la dharura ikitendeka, si lazima ikuwe ni jambo baya kwa watu wetu. Kama saa hii, kuna watu wangependa kuja hapa kuwa na nyinyi, lakini kuja inakuwa ngumu kwa sababu ya barabara. As much as we will work with the national government and other agencies, ni vizuri hata sisi wenyewe kama watu tujiulize, ni nini tunachangia kwa mambo kama haya. Tuangalie wawekezaji wale tunajenga hizi manyumba, tafadhali tuache tu nafasi. In case of anything, tujue tunaweza saidia watu wetu rahisi. Vaa Francis Mwangangi ĩngĩ ndaelesya kana nĩmekwĩtha maikwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana malelũ ala malikĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩno ya Mũlolongo Syokimau nĩmeetha maithĩnĩkĩwa nĩ kenda ngalĩ sya ũvosya mwaki kwĩthaa siivika na mĩtũkĩ mavindanĩ ala mbanga ta ithi syakĩtĩka. Wale wa area hii tuone ya kwamba watu wamepata barabara, na wakati wowote janga kama hili likipatikana, at least our, inaitwa ile mazima moto iko na njia ya kupita. Mulika mwizi nimesikia. Tuta organize, nimeiandika mahali, na najua Mheshimiwa Ndwiki ambaye ni rafiki wa karibu wa gavana wetu, hayo yote pia nikisema kule, hata yeye atasema, na tutaituma bunge mahali Mheshimiwa Ndwiki yuko. Na unaona vile amesukuma gavana mpaka unaona ametutuma hapa na mheshimiwa tukuje kuhakikisha hiki chakula kimefika. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ MCA mũsakũe wa Mũlolongo Syokimau Ward, Daniel Mutinda Ndwiki, nake ũla waelesya kana nĩvatonyeka mĩaki mbingĩ ketha ndiumana na mwaki wa sitima, vala yu wenda ene nthĩ aa methĩwe me metho mavindanĩ ala meũtũmĩa sitima na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũkwatanĩa sitima ũsu. Tafadhali na sisi wakaaji tujichunge pia, si ni kweli? Usiwakishe kende na uache umewakisha. Usiwakishe stima ama usiconnect stima vibaya. Manake mioto kama hii inaletwa na stima, ama mtu anakuja anawakisha stove, anaacha, anaenda. So pia tuangalie maneno ya kusababisha moto isitokee. Juu hakuna mtu anaweza taka itokee, lakini ile character yetu tuzuie, si ni sawa? Kama umeweka kakitu yako kwa mwili, tafadhali chunga mambo ya moto, usiinterfere na moto. So hiyo maneno tuangalie sana sana, ili tusipate mikasa ingine kama hii. Francis Mwangangi aneena kavindanĩ kala wavika kĩsakinĩ kĩĩ kya Kicheko kũnengane ũtethyo kwa mĩsyĩ mbee wa 10 ila syĩndũ syoo sya nyũmba inavũthiwe vyũ nĩ mwaki wa kĩtai ũla ũnaakanie kyumwanĩ kĩĩ. Kila familia utawapea each 1000. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kicheko Mũlolongo kauntinĩ, kuma vaa Kicheko Syokimau kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Daniel. Tũsonge na mbee, mũnini wa Raila Odinga ĩsembanĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mwanu Martha Karua, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nũtambũkie ngalĩko sya kaunti ya Meru, vala ũwetie kana nĩmekwĩtĩkĩlana na ũtwi ũla ũkumw'a nĩ koti wa ĩũlũ vyũ vaa Kenya, kana Supreme Court, nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla manathakisye ya kũleana na ũsindi wa Doctor William Ruto. Karua nũwetie kana kĩla mo maatĩĩe kotinĩ ũũ nĩ kwenda kũmanya ũw'o wa ũndũ ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 ũnatwaiwe Kenya yonthe. Kaa wengine. Kenya na Kenya. Tutejele na gantu. Nataka kuwashukuru wale walitupigia kura, na pia wale hawakutupigia, ni haki yao kupiga mahali walipiga, na hiyo ndio demokrasia. Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu. Na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi, unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Tukianza na mambo ya haramu, tutaishi na mambo ya haramu. Wale wamechaguliwa wakiingia bila kuzingatia msingi wa ukweli, hawatatutumikia, wataenda kunyakua mali yetu. Na sisi wananchi ndio tuko na jukumu la kuchagua viongozi wa ukweli. Tukichagua wa uongo, tunaishi na hiyo mambo mabaya. Tũsonge na mbee, mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩwendeka kũkuthwa nzou itano ila ikũnyamasya ene nthĩ ma ndũa sya Makutano, Masimbanĩ na Katũlanĩ, wadinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Maineena na Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ĩyoo, ene nthĩ aa nĩmawetie kana nzou isu nĩ mũisyo kwa syana nini syendete sukulu, malĩu moo ala me mũũndanĩ, na malĩ ĩngĩ ta matangi ma kĩw'ũ ala me mĩsyĩnĩ yoo, vala matĩsya kwosa matambya mo ene kethĩwa KWS ndĩmathĩnĩkĩa. Kennedy Mũlinge. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na ala maendee na kũtalany'a wasyo mũnene wa malĩu mĩũndanĩ kumana na mavithũkĩa aa ma nzou wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana nzou ii na ila meũweta ta syĩthĩĩtwe mawĩkalonĩ moo ivithũkĩe mĩũnda yoo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Inookĩte saa 7 sya ũtukũ, twang'ang'ana nasyo syĩsie kũthi saa 8 na ndatĩka 10. Ĩna syananga mĩsũũ, syananga nzũũ, manga, ivavaĩ, na mĩtĩ ya rosina yĩsawa ĩ mbũi. Mĩsũũ syĩkĩtaa ũkũa iia nzũũ ila mbĩu na mũtĩ siilekya nthĩ. Siivũwa ingĩ, ona siivũwa ikyakĩla. Lakini manga namo syĩkaa ũkũa, na yĩla yauma ĩyoswa ĩkĩĩwa. Vala nzou ii na ila meũweta ta itano iĩkĩka ta ikĩlĩte kuma mũtitũnĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo ya ũmĩlonĩ wa sua iimantha ũĩthyo. Ene nthĩ aa meũweta ta syendee kwĩkĩa amanyĩw'a wia kavindanĩ kala maendete na maumĩte masukulu. O ĩngĩ maiweta ethĩwa nĩsyĩkũendeea kwĩkala mawĩkalonĩ moo ta syĩũmanangĩa malĩu. Ĩtambya na ĩla yĩkwongelanga ĩvyũvĩ ya nzaa ĩla yĩendee ũkũsĩwa kĩsionĩ kĩĩ. Ĩvinda yĩĩ ya thano yoka yavika, twĩthaa tũitengemea mĩsũũ kwa kũtũmĩa kĩvulany'a. Ũkethĩa o isokonĩ wakwata mbemba, kĩvulany'a nĩwakwata vu ndũnaũa. Lakini ĩla syooka syaya ũka ũkalika thĩnanĩ wa kũũa syonthe, nũkũũa kĩvulany'a, nũkũũa mbemba. Wĩna syana syĩ sukulu, yĩthĩa i syana saa syonthe ikekalaa ikũĩtwe. Kũũ mbua yuaa nini, na kalĩu kala tĩĩkwetye kooka kaĩwa konthe, tĩthwaa tatiwa thĩnanĩ wa nzaa. Na tĩikũkombensetiwa na tĩikũnengwa lĩu nĩ serikali, tĩtiawa thĩnanĩ. Ĩ nũndũ aingĩ ti athũkũmi, athũkũmi nĩ anini vaa. Vala maitũla mũtĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ma KWS kwa kũema kwĩtĩka kĩĩo kyoo kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Ũngĩ matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ kwa kwĩkusya kavindanĩ ka kũmatũngĩa wasyo ũla makwataa kumana na nyamũ sya kĩthekanĩ, vala yu menda nzou ii kũvetangwa mawĩkalonĩ moo mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Andũ asu makuaa ĩvinda yĩasa mũno, nũndũ nũtonya ũmakũnĩa mavinda amwe ũkamakũnĩa ta syana syĩ wĩoo. Na makamina mũthenya ũsu makalea ũka makoka vekalangĩte matukũ, na wamakũlya maikwĩa makinya ma nzou mayĩkaa ata. Mayaa mĩtũkĩ nĩmeũka ũmanya mbwa syĩ mũũndanĩ. Nĩtwaĩle kwĩthwa twĩvawa immediately nũndũ tĩikwetyo lĩu. Nũndũ wa kwĩthwa tĩikwetyo lĩu na ũilĩka wĩthwaa watiwa vandũ vathũku mũno, na ti aingĩ mũno methwaa na vinya wa ũkũna ivalũa. Na ethĩwa syamaemie maitũtavya tĩpũe, tĩkapũa nĩ ũthi nĩkĩaa kaũ. Ĩ nũndũ nĩmatwĩkaa naĩ mũno kũtea sikakiitwe na makĩeka iye mũũnda. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Masongaleni, Makueni. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya tũuma ngalĩko sya Masongaleni tũyĩkwatya kana nyamũ isu nĩsyũthĩnĩkĩwa na ene nthĩ wĩthĩe nĩmakwata mũuo. Twĩsyoka vaa studio sya Mũtongoi TV na twĩthi ũthyũmũonĩ vanini nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya, twendee na kũmanyĩthya ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩmendeka mavande mĩmea ĩla ĩtonya kũũmĩsya mũno ĩvindanĩ yĩĩ meteele mbua. Ovisa mũnene wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa nthĩ ya Kenya, David Gikungu, nĩwaweta kana kumana na mawalyũku ma nzeve, no isio nini ikwĩthĩwa na mbua mbingĩ vaa Kenya. Ndeto ila waneena ĩtina wa kũkomana na maovisa angĩ kuma mũvĩanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa Kenya, mũsyĩnĩ wa Masaku. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ena na avisa ũũ kuma mũvĩanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa nthĩ ya Kenya, David Gikunga, nĩ kana kwĩtha kwĩkũsĩĩwa mbua nguvĩ, vala yu aĩmi o ũndũ ũmwe na atongoi ma silikalĩ nĩmaendee na ũkũlw'a kwĩyũmbanĩsya mbua nguvĩ na kwĩtha kwĩ na yũa. There will be a delay in the start of the rains. About the reason for the change, I think you have heard us talk about many times now, what we refer to as mabadiliko tabia nchi or climate change. Climate change has brought not just a reversal of the systems the way we know them, but change of frequency, change of intensity, and sometimes, a lot of times it has also affected the areas where we normally expect a lot of rainfall, you are not finding much, and the reasons, some of the reasons have to do with us. Kĩndaelesya kana ũu umanĩe na ĩtina wa ũtũmĩa masinĩ sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũthimi wa nzeve, vala kumana na ũkunĩkĩli ũsu, waelesya kana nĩvatonyeka moalyũku aa makaendeea na ũkũsĩĩwa. We are always modernizing our ways of forecasting. We are always modernizing our ways of forecasting. And what we install in one place is just in addition to what is already in existence. This is a worldwide system. And I talk about the effects of temperatures over the ocean as it affects the situation here. Let me go a little bit outside our borders. Around this season when we normally have a lot of rainfall here, in the areas of the Sudans, normally we do not have rainfall. But if you look at what has been happening there, it's a reversal of the system. They've been reporting a lot of rainfall. Yeah, so that is the situation. It is quite practical. It's what you will see on the ground. Nake Jane Ruben, ũla nĩ ũmwe wa avisaa mũnene kuma mũveanĩ wa ũĩmi vaa nthĩ ya Kenya, ndenda aĩmi maendee na kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi na kũeka kwĩkwatya mbua. Ndaelesya kana nĩvatonyeka moalyũku aa ma nzeve makaendeea na ũkũete ũkũno mũnene kwa aĩmi. We'll have depressed rainfall, and with that we anticipate declined performance in agriculture sector, in fish, in crop, in livestock. That is, you'll have less feed for the animals, you'll have less water and feeds that goes with the fish. We will have less rainfall for maybe for our crops. And with that, definitely that will kind of trigger other things like the prices, the food prices and all that. But there are contingency measures in the agriculture sector and with the government that should take care of that. And in terms of, there are several initiatives towards that, and I believe it will be adequately be catered for. Aa onthe maneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kĩvikĩtwe nĩ maovisa kuma mũveanĩ ũũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve, kĩkalo kĩla kyatwaĩwa vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Tũlike kĩwanzanĩ ũmũnthĩ, timu kauta nĩsyũkomana kũkitĩa kĩkombe kya ligi ya Ũngelesa saa 10:30 sya ĩa wĩoo. Everton yĩkomana na Liverpool saa 1, Brentford yĩkomana na Leeds United, Chelsea na West Ham United, Newcastle United na Crystal Palace, Nottingham Forest na AFC Bournemouth, Tottenham Hotspur na Fulham, Wolverhampton Wanderers na Southampton, na Aston Villa yĩkomana na Manchester City. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma spoti nĩmatũete mũthya wa maũvoo ma ũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Mũvea na ndaĩa kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete maũvoo ma ũsakũani 2022. Twavika saa 1:30, 3:30, nũũkomana nake Veronica Syombua wa Willy ayũmanyĩthya kwa oyu. Tiwa nesa.